Appíng Misirong kumrígsudung, ngo Jitu Kangkan Pati bí, odokké silo ngo Lakhimpur sokpé gídung, ngolukké Dinesh kai bí, supakké ditak so anupé Mising film ektangko lalendungku, édé Mising film dok aminé Ngasod Ayir. Odokké édé Ngasod Ayir do ngosin acting modung, Dimple Dale, Sunita Songkore. Aru odokké bohutjon artist thakibo. Odokké supak ngolu dung Ganesh Mondir, Lakhimpur Ganesh Mondir ho ngolukké shubho arombho korise. Odokké supak ngolu Dinesh kai bílukké okum sop gídungkubo, supak ngolu donam tínam dogela ajjoko discuss kori asu, ki ki hobo, keneka hobo. Amar ephale ase Pranab da. Odokké supak ngo gíl gídakku. Odokké ngolu lamté do narikol ajjok tíra sudung. Gorom so típé aidak aipé. Moja. Édé ngolukké Pallavi bísin tídung.